Ajal, kui nakatumise kõver taas ülespoole tõuseb, on riigilt tulnud sõnum, et kaalutakse aastavahetuseks meelelahutuse piirangute lõdvendamist. Kuidas siis pühi veeta? Kui valikuid teha ka meelelahutuse osas, ajaveetmise osas, siis loomulikult me teame, et tervise vaates igal juhul parem on liikuda värskes õhus, kui see võimalus on olemas. Ja kui toimuvad mingisugused kokkusaamised, koosviibimised sisetingimustes, siis seal ka mitte mingil juhul unustada neid ohutusabinõusid. Õpik soovitab enne pidude perioodi värskendada vaktsiiniga tõhustusdoosiga. Terviseameti latt on nüüdseks jõudnud ka 36 000 doosi 5-11-aastastele lastele mõeldud Pfizer vaktsiini, mida tuleb samuti teha 2 doosi 6-nädalase vahega. Tehnoloogialt täpselt samasugune vaktsiin. Ainuke erinevus on see, et lastele manustatav kogus on 3 korda väiksem kui täiskasvanutele ja samuti on need abiained on natuke teistsugused, mis tegelikult tagab laste vaktsiini parema stabiilsuse ja kauema säilimise. Laste vaktsiinid saabusid 10 komplektidena, seega peab vaktsineerimiseks koguma 10 last, kellele järjest süstid teha. Seda selleks, et suurt ülemaailmset nõudlust teenindada ning ühekaupa pakendamiselt aega võita. Paljud vanemad on aga laste vaktsineerimise osas kahtlevad. Lapsed on ära teeninud ju samasuguse kaitse nagu täiskasvanud. Me nägime, mida see nagu isolatsioon nende vaimse tervisega tegi. Mina, närvihaige lapsevanemana ja arstina, et ma ei taha võtta neid šansse, et need valvad asjad juhtuvad minu lapsega. Üle 12-aastased ja täiskasvanud saavad endiselt esimesed 3 doosi vaktsineerimispunktides üle linna. Pühade ajal on need suletud vaid 2 päeval, 24. ja 25. detsembril. Kuu viimasel päeval on punktid avatud 7. Populaarsemad vaktsineerimispunktid jätkavad tööd ka järgmisel aastal.